Dami ni debata na sumurong siyan sa luho na roha. Di mana mga rajay, ate-ate dohot kiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Kamu kadongas sa persiaw di bagasan guar ni Tuhata. Alau do piba na parjulo sahali marjabinta di huriaon. Alani kinatadahom madiri au padita hotler topul. Inata buru silaban rak dohita di sonnaing. Yanak nami dulu halak. Tahalak buru dua anak. Buru nungamar hasohotan pahupunami dua halak. Anak siaka ngambawa pe ngamar hasohotan buru tarigan alai dang marpinoper dope tahalak nari duli-duli. Jala iratiki perpudi mau dihami aka ari-ari pakubasion di bulan naro masuk mahami itu masa pensiun. Dihamuak kadonga saha perseaon di bagasan guar ni Tuhata di minggu pertukaran mimbar di distrikta tongon hami makobasi di Manugoton di Huriaon. Di bahini amak kadongan tapi gema jamita di bagasan minggu tasadarion minggu pa-20 hodung Trinitatis nata surat di buku ni panurirang Habakuk itu 2 mamukasian sada ayat sada sahak rodi ayat 4 tono madidok disita kasma tapai hutihut. Di atas panatapak kudo au jongjong jala tidang au tu partano batoan jala manatap-natap au marnida manang aha sidohonon na tuau jala manang aha alusna taringok tu alu-alukku. Jadi nina jahuba mangalusiau duraton ma pangukaponi jala uhirhon tuakabatu panuratan asa takas tadaha nang pamulus ay taringo tutik isugot dope panurirangoni pangukaponi jala apugan mariahi ujung jaladang margabus tuksura pelu meba pai mai mamai ay say narodo sugot daktagamon tartading idama nate aldo ibana dakti rohana di bagasan alayanggo halak partigori mangulu do pinani parsihohotna marhaporsteaon ido taha dihamuak kadonga saha persaon di bagasan guar ni Tuhata na di jauh debatado manang napinilit ni debatado panurirang abag gabi perhatian ni pikiran roha dohok hata ni debata tu bangstona alanido tongon halak napinili ibana takas do di pasah ibana sudi rohana pikiranna nguluna asa gabe ula-ula ni debata tongon di bagasan nama say maul do pangalaho ni hala Israel alagu rusan nasita walau taingok takas turpukon adorak somasa ni habuang adope alai nunga jonok tikina taing tuhabuang amanasida ala niri mas muruk ni debata di rusan nasida di paingoton
haringok tua kanan yang masa tasitong na laos ido na niya lualuhon ni si Habakuk ibering ibana bangsoy nong masay maol patureon jalang agudang akahaguturon hamaolod di tonga-tonga ni bangsoy maheu jala masak dorohana tang lomorohana mago bangsoy alai dorohani di bata takya lomorohani di bata mida hamatian yak kaparjahat mida hamaguan yak kapardusa ido na niya lualuhon na ido na pinasaha na tu di bata asatung ronian di bata manguhumi akaparjahati baluahon nakapartigor asa gabibuy sumuang muse bangsoy songo bangso ni debata nagabitakas marsaur debata mamuji debata alania mo kadonga saha persaon di bagasan guarni tu hatta saluhu akan napinili ni debata molo tungwaing tadok meka na marhaladu di tonga-tonga ni huria akan aposo ni debata naikon nagabi roha ni debata pikiran ni debata parhitian ni debata pasahaton akka lomoni rohana atana tuba turuasna unang ngadong yan namar sobu-sobu unang ngadong naso parduli alai ko betul-betul do molo masa na humurang di tonga-tonga ni huriai ikut dia sakon jalai ko dia lualuho tubuhani jalai ko dihobasi asanggiat nyan gabe boy sumuang akan amar dosa meninggal hod dosana mulak manguloy di batamu se toh apa la di bagasa sadario binege na kingani adong dua halak na hona uhum huria manang hona RPP totu sahali songo padita udah honok kudo bodora na hurang pangaraduti otu nasida na urak takas marmahani nasida jalaho bartu RPP sasitong na nagabi songo si paingok doi si panugunugu doi tunahon RPP molotukpe ikos songoni pangalaho tunasida ala yang go sakap do tujuan ikon namar mahani nasida do madugu-dugu nasida samula muse tu debata ngadi patu duhot debata tu si Habakuk tak songon na di rohana alai kosongon na di rohani debata lo mapain lo palua ho bangsona tukpe masay na din ka di do rohana buasa mai kopola halak kasdim ay halak na jahat do nasida halak na takang do nasida ujor bu do pangalahon nasida siya tonga-tonga niya kana jahat di tonga-tonga ni halak Israeli sendiri penak penajahat namapain akan naso adil naso sitong di tonga-tonga nasida alania makadonga saha perseaon dia lu-alu na parjulu ngadi alusi debata naiko kalak kasdim naiko kalak Babel na manguhum bangsona jala di pangidoi mana musuh tu debata bahasa songoni Tuhan ayah si tongat do PI do lomoni roham alai madok lausido alus ni debata songon na di bagasa trupuk tasadarion ido pikiran ni debata alani salut akan aposo ni debata akan namar haladui di tongani huriana diganup zaman diganup tiki iko sai marojahan tu akapikiran doh lomoni rohani debata ro nagabi ko sipatu ponna dang buy roha-rohana sabing dang buy pikiran na sabing
Amak kadonga saha porseaon molo sa itapai hutihu don waeng itonga-tonga ni aka parang nguluota manang mungkis saha ro ditonga-tonga ni huria so tungdo songonok pinatupa ni hala Israel rodo nasida marsob batu debata ditonga ni corona dipasaha dua kapelian molo tajahai di buku Jesayai alaya hadidok debata dang lomoro hakumida peliam muna dang lomoro hakumida persopau muna unang lutahia mulang gataku tutung nang masa do naik soni dohok ditonga ni huria tapatu padua kaulaon alai buido molo tadok majoro paning songo di program niat ka seksi molo dipatupa programi wah holana pataridahon kemeriahan do hahebatur do hariburor do adong do siap programi na betul-betul asagabe patubuhon patuguhon pahotok ka perseon yak karuas ni huria tu debata Allah yaro binolus sada huria adok punguan mardalani tu sada luat ledang adong di sina gabe ibadah do akalan na asik amak kadonga saha porseaon isi do ikon gabe takas pangaramotion pangatoion ni sudia kaperhalado ni huria jamalo masa naso sitong di tonga-tonga ni ngulu ni pakubasio di tonga ni huria iko pasahaton na itu di bata muladong na mago sa tonga-tonga niya kanapinarmahan na iko pabuaon na itu di bata iko tangyak konon na jalay kon songon na niya turhon ni di bata do molo di tonga ni huria tahamak kadongan adok pitu buku perangkat ni HKBP na perjulu bibel jalan maru jahat tu bibeli no sudai na arong dia gedat taipe dir pepe taipe konfesi katehismus bukwet de dok sudai ale sitong do penoeng tadalaton songon na di bagasa perangkat ni HKBP diaturan ni huria secara khusus arong namandok molo beribadah hita ikon hobartu agedda ni HKBP molo maredde hita ikon hobartu edde ni HKBP dohok na hobartu nasapuda dohok tita naung adong dota laosi sian akka uhumi dia hamak kadonga saha porseaon molo songoni pikiran ni debata pasahat totusi abaku asalam raduk memana mangatoya kanariko di napinarmahanna asatung bagas memana pahoton pikiran ni debata di nasida molo setur pukota ida do takas nakringani surat toma pangukaponi jalauhiron tu akabatu panuratan asa takas terjaha pamulus naung nidok ni debatai do na ikon si surat tonon na ikon si patarida honon na si papataron na tuah kabangsoi jalai koboy na sida salhu na marnida do paltak aha do pikiran ni debata aha do sakap ni debata aha do lomoniroha ni debata dipakai debata si habaku gabe ula-ulana ikoboy ibana na gabe hataridani sakap ni debata jalanga di lubahon ikokonauhum manasida ikokonarimasan ni debata manasida marhite dosa nasidai
Dia melodung do di BG nasida, di boto nasida, kadulusan nasida, anggiat muba. Anggiat Allah musa itu mangihon, akalo moneroha doh pati ni di bata. Amak kadonga saha persiaon. Molo tapai hutihu do. Dia kasakap ni di bata, pikiran ni di bata. Tang naneng mangago, tang naneng asagabi bolong ala Israel. Alay di situasi na songonipe, bolong ni rohani di batado, na pinatupa na tu bangsoy. Upati nur ni dusa do, amagoan hamatean, ngamar dusa nasida. Ina madalan ni di bata pa ubah roh nasida. Amak kadongan juk do ipa tadak tasadari aka situasi di tongani nguluta. Sian na taula sadiri mabain humurang aka pakilalata. Alay dang gabiolo hita makilalahon aharon asala Tuhan nahula. Taktasukun tu di bata adona humurang Tuhan siya nakahatami nagabihula. Tehudok doha makadongan molo sudehi tanaking marsormina doha mu teh naking lauro tu garizon markaca. Iya molo markaca hita tabereng di si adong na humurang dope umpamana siapak yaku manang sian nadong lohok di dagiku konjolo paturiokku deh asura hupasobui tang colo markacau rehamuna dora aina waru padi taon o di berkamu tak sumapat di taido donom alai dung colo hupature otik babui radak pola hatamuna teh tak pola surahamuna nasitong nek kosongoni dohita setiap melangkah, setiap berpikir, setiap berbuat, setiap mau berkata, kita harus berkaca kepada firman Tuhan. Saya dong dona humurang di bagasan rohat pasipata do akan aneng makatai, do akan aneng mangulau ta. Aliang godung do markaca hita tuhata ni debata tapahobar itu hata ni debata. Kita harus memperbaiki. Konolo do hita padinggat toni molodung do tapadumu itu tapahobar itu hata ni debata maralo doi kita akan hapus, kita akan tinggalkan. Ale yang godung do didokon nunga hobar be itu hata ni debata ngalomo ni rohani debata be apapun akibatnya mananga HP nagabe pak korhoni saya harus lakukan. Alanadak ya nagabi hamagoan sakap do pikiran ni debata molohu ula lomo ni rohana. Ale yang guna maralo tu lomo ni rohana do hula pasti do uhum hamagoan do haroroni. Dibani maka donga saha persiaon songoni do hatala Israel sasitong ngadi paingok nasida ngadi padungo nasida. Mereka sudah diperhadapkan dengan kaca yang harus mereka bercermin, tapi tidak mau untuk memperbaiki. Ngagu nahumurang di bagasan ngulu nasida. Banyak yang harus diperbaiki. Banyak dosa yang sudah Tuhan tidak suka yang mereka lakukan. Amak kadonga saha persiaon imana masa tu nasida sauna tahu do nasida terbuang unangnya masa songoni di tonga-tonga ni ngulut tabe noaeng di tonga-tonga ni parsaurata lumubi di tonga-tonga ni huria. Baiklah kita untuk selalu bercermin kepada firman Tuhan, mendengarkan firman Tuhan,
hatau pesonari jami tau pesonari, termasuk cermin yang harus kita boleh melihat apa yang kurang, apa yang tidak baik dalam ibadah kami, dalam persekutuan kami. Molodung do tahidai, mari kita perbaiki. Ai gudang do namadok, apalagi di tonga-tonga ni huriah maka manginang. Ido hasomalan, itu sudah kebiasaan dari dulu. Nak penasalai, orang gabi terpature, tidak bisa diperbaiki. Nyadu padu di tonga-tonga ni kahuria. Ido hasomalan nami. Tang naneng madok dia wa makamanginang. Di patah di distrik pelor berbeda. Marasing sian nani atur honi HKBP secara umum. Tak boto songoni no yang di tongani huriau. Kalau di permunas klender ala di sido hai makobasi. Moladong ruas ni huria na manguli anak ni huriai. Molodang itu mendaftar setahun nai bana musai mendaftar bayron may bana ruas perguru tehirana hona RPP. Tong itu dihamuak kamanginang. Iya. Kalau dia turun distrik tadi songoni. Malolao pe manang tuhuria na singir panini tu akan asusapo da doti tadak kau na RPPB. Tak kau na picang be. Tak situ utuguon. Aladang ruas ni huria. Masih hudok. Otomatis hona pecak do ruas ni huria molo manguli. Molo seto mendaftar. Songoni do tod dini aturan ni HKBP. Do godang do pe mungkin nabusi do ta ikos si patureota. Ikos si pauliota. Kamu kadonga saha proseon. Mari kita dengarkan suara Tuhan secara benar. Do sitong unang tu nahobar tu na dirohakku nahwatusi do hasomalan kebiasaan naung masa di tonga-tonga ni nahuhubasi alaikos selomone rohani di bataro na ikopatuluson ido na ikosi papataro papaltako tu sudi nasa akan nahinobasan asatung di boto ahado nauk solomone rohani di bata nahinanguluhon na naikon bertoba ibana. Amak kadongan molo taida ay taringo tutik isugut dope pangukaponi. Jala hapugan mariahi ujung jaladang margabus. Tuksura pe lumeba te paimay mama ay say narodo sugut taktagamon tertadi. Apa yang sudah Tuhan lihat yang tidak sesuai dengan yang difirmankannya. Ikonna konauhum doa kaperjahat. Ikonna serimasan ni dibata doa kaperdosa. Molo tumpe lumabak masai disido pe adong. Betak tung mubarohana. Jadi molotuk pe masa ija lelelengi masa non boto ma ima dalan ini bata lau mangatoi hala Israel asatung muba nasida asatung olo manada kahaurangan na kadosanay dungi papungon na mamusaibana bangsoy tian habuangan nasida sagabi bangso napita ida mana teal do ibana taktigor rohana di bagasan alayanggo halak partigori mangulu do
Binani persihoton na parhapos diaon. Halak babelipe akan anidok ni si Habakuk bangso natakang donasida, bangso najahat donasida, bahasa nasida benom Tuhan. Lo pasauton uhum tu bangso nasida pe kokona uhum do. Alay manangise nagabe masihoho di haporsiona. Nagabe olo maninggal ho nakadosana jalagabe mangului di bata di nasa kadalanna. Duktar buang nasida. Tenasian jala paluaw ni di bata do nasida. Eham wakadonga saha porsiaw molotung masa peritonga-tonga ni parngulota si pata secara pribadi. Kita harus melihat terkadang tidak ada lagi keadilan, kebenaran. Masai maul patureon, masai maul paulion. Mari kita setia untuk hidup di dalam kebenaran Tuhan. Mangulu mahita di bagasak kasih tongan di bata. Di bata dak terpasawak kita. Asa gabimu bahalak. Asa mangulahon na din gadok hati koran nasida. Alay unang mahita gabi dohot terkontaminasi mangulahon na kahajahaton ala nidusan nidongan. Kita harus setia di dalam kebenaran Tuhan. Jala baga-baga ni debata hadu itu halak na toktong marsihoho di bagasak ka porsyaon. Diba ini hamak kadonga saha porsyaon di bagasan guar ni Tuhata. Ido na pinangido ni rohani di bata marhite na niro ni si Habakuk di bagasak terpukto. Anggiat tungbuy hita molotung masa pesaluhuk na songan ni alaman ni hala Israel manang na masa tutonga-tonga ni hala Israel manang nahinanguluhon ni hala Israeli naujui alega bebu hita mamereng na dia do aha do tongo dia do hita mangulu citong dia do pan ni debata Tuhata mana mama semasu hita manupahi hita toktong di bagasan hati goran ni debata amin martang yang mahita ali Tuhan debata mana mauliate mahu sebahok kami Tuhan tung ditugu-tugu diajari di paingot todo kami di pardalanan lingulu nami di tanah molo tu pemasa akka haguturon hagaoron ala nidus tung masa uhum rimasmu tuak kapar jahat alay say odihom maka partigor odihom maka naporsea di pos dorhanami Tuhan ala nasitong natigor nabadia idolomoni roham ido na pinasitam disuruh hodo akan naposom makboba sehuriam asatung gabe ula-ulam lama nugu-nugu mangiring-iring asatu asitongan lomoni rohami salu ali Tuhan debata manami usobahok kami mah uriamon asatu kona marmahani manugu-nugu marhiti salhut akan makbobasi marhaladui kapartohonan di tonga-tonga ni uriamon asau Bartolomone roham diula nasida akatohonan pakbobasion na pinasaha asatung lomoni roham nasau Tuhan daksoni nang di huriam marhite distrik nang dohok pusat te tukoma na mamake akasaluhut na makbobasi akapadita guru bibil pro diakones do akasitua Dudi pertohonan Polan lao marujahat tulomoni roham akahatam pakbobasion nami salu asa gabe pakyomu huriamot Tuhan ula-ulam lao papatarhon harajamu di pertiyon Tuhan debata manami pasahatami makaruas ni huriana di bagasan pasahiton amanami nyonya tambah buru nabi 70 di rumah sakit Islam Cempaka Putih
Inang Nyonya Wilianto Taing Borusagala di Rumah Sakit Persahabatan, Dr. Sandra Queen Borusamosir di Rumah Sakit Persahabatan, Doho Situa Nyonya Sinaga Borusialagan di Rumah Sakit Gatot Subroto. Odo Tuhan, natakas marnida kana masa di pamatang nasi terpatu pahodo hahi pasod di nasi da pake maka habis taran ina mangubati do akauba na pinakinasi paritian ni tangamun alaboki majama mangalehon hahi pasod nasi daksoni dohot akan namar sahid di bagas nabi dia ka pemulihan oma Tuhan nama daoni nasida Leon gugu ni toddi di nasida marhaposan jala marhaporusan holat tuho mangidu hahi pason ni daging nasi ali Tuhan de batama nami upasahatami matuho sudi nasa ulaon program ni huriamon pakke mega be perhitian ya sini roham lao manugu-nugu ruas ni huriam Tuhan persiaon natang di bagasak atok say tangihom matuhan ului mapangiduan nami sopa nami tuho nahu pasatami di bagasan ha persiaon nami tu Yesus Kristus Tuhan nami.